Kako bi zvučala Jelena Karleuša da ima Instagram i da zna da pjeva? Ugasili mi Instagram, ovo nije u redu. Šta si mi uradio, Mark Zuckerbergu? Ugasili mi Instagram, sve vam se dušmani vratilo, milion ljudi me je pratilo. Ko će sada sluša moje pjevanje, kako se derem, moje mišljenje kada na usta serem. Mislila sam da sam bitna, a sad vidim da sam sitna. Okrenuli mi leđa i ti si me isto, Mark Zuckerbergu pizdo. Ko će sada sluša